C'est l'été et entre les apéros en terrasse, les dîners entre amis, les barbecues, les vacances, c'est la saison où les occasions de boire de l'alcool se multiplient. Tout le monde connaît les risques pour la santé à long terme, mais savez-vous que les effets sur le cerveau et le sommeil, même à court terme, sont loin d'être anodins? C'est Benjamin et aujourd'hui je vous propose de passer en revue les conséquences de l'alcool sur le bon fonctionnement de notre cerveau et en particulier sur la qualité de notre sommeil. Je précise que je ne suis pas ici pour pousser à une consommation zéro, hein. L'alcool, et en particulier le vin en France, est un sujet complexe avec une forte dimension culturelle et sociale. Je suis le premier à aimer un bon verre de vin, mais cela ne doit pas nous empêcher d'analyser les données froidement pour essayer d'avoir une consommation intelligente et raisonnée. Du point de vue de la santé publique, vous le savez, l'alcool est loin d'être anecdotique. Après le tabac, l'alcool est le deuxième facteur de risque évitable de cancer, responsable d'environ 30 000 cas de cancer par an en France. Il augmente aussi le risque d'hypertension, sans parler évidemment de la cirrhose du foie chez les plus gros buveurs. Enfin, il y a aussi les effets à très court terme sur le comportement et la vigilance qui augmentent considérablement les risques d'accident. Les recommandations officielles pour la population générale sont de ne pas dépasser 10 verres par semaine, pas plus de 2 verres par jour et pas tous les jours. Mais on n'insiste pas assez, selon moi, sur les effets de l'alcool sur le sommeil et sur le cerveau, qui sont pourtant loin d'être anodins, ainsi que de l'effet indirect sur la performance sportive. D'un côté, on sait depuis longtemps qu'il y a un lien entre l'activité physique et la qualité du sommeil. Les personnes faisant du sport régulièrement ont notamment un temps d'endormissement inférieur aux non-sportifs en moyenne. De l'autre côté, on sait que l'alcool a un effet particulier sur le sommeil, comme on va le voir en détail dans cette vidéo. Et enfin, on sait évidemment que le sommeil est fondamental pour une bonne récupération physique. Quand on est sportif, il y a beaucoup de mécanismes comme la synthèse de protéines musculaires qui sont liés à la qualité et au temps de sommeil. On a aussi des études qui montrent qu'une mauvaise nuit de sommeil diminue les performances le lendemain. Alors quand on combine tous ces paramètres, toutes ces facettes, il est facile de comprendre pourquoi, en diminuant la qualité du sommeil, une consommation importante et régulière d'alcool va impacter négativement votre santé en général, et notamment vos progrès et vos performances sportives. D'ailleurs, pour tous les sportifs parmi vous, je rappelle que la promo sur ma formation en ligne Natura Power, qui est un programme ultra complet pour tout savoir sur la nutrition sportive et la meilleure façon de vous alimenter pour faire rimer santé et performance, est toujours valable pendant encore quelques jours. Alors, c'est le moment d'en profiter pour pouvoir tout apprendre cet été et démarrer ensuite à la rentrée au top de votre forme. Le lien et les infos sont en description sous cette vidéo. Alors, vous pensez peut-être que l'alcool aide à s'endormir plus facilement. Après une soirée bien arrosée, vous vous êtes sûrement déjà écroulé de fatigue sur votre lit en rentrant chez vous, en ayant l'impression d'avoir du mal à lutter contre le sommeil. C'est normal, car en fait l'alcool agit comme une sorte de sédatif, ce qui pourrait nous faire croire à une aide pour bien dormir. Mais il s'agit en réalité d'un faux ami qui par la suite, pendant la nuit, va diminuer fortement la qualité de votre sommeil. Avant de détailler ses effets pendant le sommeil, faisons quelques rappels rapides sur l'action de l'alcool après son ingestion. Dans le cerveau, l'alcool agit avant tout sur le cortex préfrontal, c'est la région à l'avant du cerveau, responsable de toutes les fonctions cognitives supérieures, comme le langage, le raisonnement. En conséquence, l'alcool va donc favoriser les comportements irrationnels, les mauvaises décisions et l'échec de tâches requérant de la mémoire à court terme. Par la suite, l'alcool va aussi atteindre d'autres régions du cerveau, comme les fonctions moteurs, le contrôle de ses mouvements devient plus difficile, et cela peut aller jusqu'à la perte de conscience et au fameux coma éthylique. Vous comprenez bien que ce dernier n'a rien à voir avec le sommeil naturel. Pour faire une métaphore, c'est comme si on vous assommait en vous frappant sur la tête avec un marteau. Vous vous retrouvez factuellement inconscient, mais évidemment, vous ne bénéficiez pas des effets réparateurs du véritable sommeil. Même à des doses plus modérées, les effets spécifiques de la consommation d'alcool avant le coucher sur le sommeil vont être visibles et vont être en deux temps. Premièrement, comme évoqué, il va agir de prime abord comme un sédatif en diminuant donc le temps d'endormissement.
puis en augmentant la proportion de sommeil lent profond dans la première moitié de la nuit, au détriment du sommeil paradoxal, la phase pendant laquelle on rêve notamment, qui peut être, elle, totalement inhibée. Mais dans la deuxième moitié de la nuit, l'alcool va augmenter les micro-réveils et augmenter la part de sommeil lent léger au détriment des phases de sommeil plus fondamentales que sont les sommeils lents profonds et le sommeil paradoxal. Alors, je ne sais pas pour vous, mais moi, j'ai remarqué, en tout cas chez moi, que c'est très clair. Si je bois plus de 2 verres, je n'arrête pas de me réveiller ensuite pendant la deuxième partie de la nuit. La qualité du sommeil donc s'en retrouve bien diminuée, ce qui peut amener un certain nombre de personnes à rentrer dans un cercle vicieux d'une consommation d'alcool plus importante et régulière. En buvant, on a un sommeil de moins bonne qualité, ce qui fait que le soir suivant, on boit à nouveau pour essayer de s'endormir plus facilement, avec comme précédemment une nuit de mauvaise qualité, et voilà, et ainsi de suite. Quand notre organisme métabolise de l'alcool, il produit notamment des aldéhydes, qui sont des molécules qui ont la capacité, en s'accumulant, de perturber le métabolisme de certains neurotransmetteurs, à savoir les monoamines et la fameuse sérotonine. Et la capacité de notre cerveau à produire correctement les ondes électriques générant le sommeil paradoxal s'en trouve affectée. Même si vous avez l'impression d'avoir fait une longue nuit après avoir bu plusieurs verres la veille au soir, vous pouvez vous sentir toujours fatigué le lendemain matin. Le sommeil paradoxal, donc qu'on appelle aussi REM, R-E-M, sleep, REM sleep en anglais pour Rapid Eye Movement, c'est ce stade de sommeil caractérisé par une activité électrique du cerveau proche de celle en éveil, par des mouvements oculaires rapides, donc REM signifie Rapid Eye Movement, comme je viens de le dire, par une atonie musculaire et enfin par les rêves. Pour comprendre les conséquences d'une consommation excessive d'alcool sur ce sommeil paradoxal, nous pouvons observer un cas extrême avec les personnes ayant une réelle dépendance à l'alcool. Vous avez certainement déjà entendu parler du délirium tremens. C'est un trouble neurologique qui apparaît chez certains alcooliques en sevrage dans les jours après l'arrêt de l'alcool et dont les symptômes sont notamment beaucoup d'agitation, des tremblements, d'où le nom, de la fièvre, des hallucinations en état d'éveil, et qu'on a commencé à décrire à partir du début du 19e siècle, parce que c'est l'époque à laquelle la consommation d'alcool a vraiment beaucoup augmenté. Et on en trouve d'ailleurs de célèbres descriptions dans l'Assommoir d'Émile Zola. Il s'agit évidemment d'un sujet très complexe, dont toutes les causes ne sont pas encore connues, mais une hypothèse serait que pendant la période de consommation intense d'alcool, le cerveau a accumulé un énorme déficit de sommeil paradoxal, ce qui entraîne une très forte pression pour générer à nouveau ce type de sommeil à l'arrêt de l'alcool. Le cerveau chercherait à tout prix à rattraper ce retard, car le sommeil paradoxal est fondamental pour son bon fonctionnement. Ce rebond donc de sommeil paradoxal pourrait entraîner une cascade de réactions dans le cerveau qui se prolongerait même une fois les patients éveillés, ce qui entraînerait les hallucinations, qui serait donc une forme de rêve éveillé. Un autre exemple pour comprendre les effets délétères de la consommation d'alcool sur le sommeil est d'observer ce qu'il se passe chez les femmes enceintes. Le sommeil paradoxal est fondamental pour le développement cérébral des nouveau-nés. Les premiers mois, un bébé passe les 2/3 du temps à dormir, dont 8 heures environ en phase de sommeil paradoxal, soit bien plus que chez les adultes. L'exposition prénatale à l'alcool est étudiée depuis de nombreuses années et plusieurs travaux ont montré que les bébés nés de mères ayant bu régulièrement de l'alcool pendant leur grossesse ont moins de sommeil paradoxal que ceux nés de mères non buveuses. Et leur sommeil est de moins bonne qualité, plus fragmenté, avec plus de réveils. Et ces effets s'observent pendant au moins 8 semaines après la naissance. Cet impact de l'alcool peut s'observer non seulement chez les consommatrices régulières, mais également chez les consommatrices ponctuelles. Une étude de 1998 avait testé les effets d'une consommation de 2 verres de vin sur un groupe de femmes en fin de grossesse qui n'avaient pas ou peu consommé d'alcool durant cette dernière. Et une échographie réalisée 2 heures après l'ingestion donc des verres de vin a montré une forte réduction des mouvements oculaires rapides et donc du sommeil paradoxal chez les fœtus, même après cette consommation pourtant ponctuelle et modérée.
Et ces effets sont également présents après la naissance chez les femmes allaitantes, l'alcool passant dans le lait maternel. Les bébés allaités par des mères consommant de l'alcool vont également avoir une réduction du sommeil paradoxal dans les heures suivant l'allaitement. Qui dit perturbation du sommeil paradoxal dit perturbation des capacités d'apprentissage. Sans rentrer trop dans les détails, retenez juste que le sommeil paradoxal est essentiel pour que le cerveau assimile bien les informations vues pendant la journée, encore plus quand le cerveau est encore en développement les premiers mois de la vie. Pour illustrer ça, citons une petite étude de 2003 réalisée sur un groupe d'étudiants à qui l'on a fait apprendre une règle de grammaire artificielle et que l'on a ensuite séparé en 3 groupes pendant une semaine. Le premier qui a pu avoir un sommeil sans contrainte pendant la semaine, le deuxième à qui l'on a fait boire raisonnablement de l'alcool le soir même, juste après le jour d'apprentissage, et le troisième groupe à qui l'on a fait boire de l'alcool juste avant la 3e nuit de la semaine. Les chercheurs ont ensuite testé tous les participants le 8e jour sur ce qu'ils avaient appris et retenu. Et résultat, le premier groupe se souvenait de tout, avec même une légère amélioration dans la compréhension grâce à leur sommeil paradoxal. Le deuxième groupe avait oublié 50% des informations et le troisième groupe, 40% de ces mêmes informations, ce qui permet de comprendre que le cerveau a besoin de plusieurs nuits avec plusieurs phases de sommeil paradoxal non altérées par l'alcool pour bien apprendre et bien intégrer de nouvelles données. Enfin, l'alcool perturbe le sommeil, mais il faut savoir que les effets du manque de sommeil et de l'alcool ne s'additionnent pas, mais peuvent se multiplier. Dans une étude d'Australienne de 2007, les chercheurs ont pris un groupe de jeunes hommes qu'ils ont mis dans un simulateur de conduite pour mesurer leurs fautes d'inattention, quand ils sortaient de la route, etc., avec 4 situations différentes. Un groupe ayant dormi 8 heures la nuit précédant le test, un deuxième groupe avec 8 heures de sommeil également, mais avec une ingestion légère d'alcool juste avant la conduite, le troisième groupe avec 4 heures de sommeil et sans alcool, et enfin le dernier groupe avec 4 heures de sommeil et une ingestion d'alcool. Résultat, les groupes 2 et 3, donc avec un sommeil normal et de l'alcool, et celui avec un sommeil réduit sans alcool, ont fait 6 fois plus de fautes que le premier groupe contrôle, mais le quatrième groupe, celui avec à la fois un sommeil réduit et une prise d'alcool, a eu non pas 12, mais 30 fois plus de fautes, un effet multiplicateur. Le cas de figure d'un manque de sommeil en prenant le volant tard la nuit avec une consommation d'alcool modérée juste avant est une situation courante, mais cette étude nous montre qu'elle démultiplie très fortement les risques d'accident et qu'il faudrait aussi mettre beaucoup plus en avant les dangers du manque de sommeil dans les campagnes de prévention contre les accidents de la route. En conclusion, et si on part du principe que vous consommez un minimum d'alcool, ce que, encore une fois, je suis le premier à faire aussi, si vous avez une consommation d'alcool occasionnelle et plutôt sociale, que vous pratiquez évidemment la modération, il faudrait, dans un monde idéal, essayer de boire le moins tard possible dans la journée pour avoir l'écart le plus grand possible entre l'ingestion de l'alcool et l'heure du coucher, afin que votre organisme ait le temps de le métaboliser pour en diminuer au maximum les effets sur notre sommeil. Si vous avez le choix, il est donc préférable, par exemple, de prendre un apéro avant le dîner plutôt qu'un verre après dîner tard en fin de soirée. Après, je sais très bien que c'est compliqué, moi je vous donne juste les infos objectives, à vous d'en faire ce que vous voulez. Mais sinon, malheureusement, il n'existe pas de recette miracle pour neutraliser totalement ces effets. Pour les quantités, les recommandations officielles là, que j'ai citées de 10 verres par semaine maximum, 2 verres par jour et pas tous les jours, sont une bonne base. J'ai rien à redire là-dessus. Par contre, étant donné l'impact de l'alcool sur le sommeil paradoxal et le rôle central de ce dernier sur l'apprentissage, le principe de précaution voudrait que vous mettiez en pause votre consommation d'alcool pendant les périodes où votre mémoire va avoir besoin de fonctionner à 100%. Alors je pense surtout aux étudiants en période de révision, en période d'examen, ou si dans votre travail, vous avez besoin à un moment d'apprendre beaucoup d'informations, vous suivez une formation, etc. Enfin, y a-t-il un impact différent suivant le type de boisson alcoolisée ? Étant donné que c'est l'alcool, c'est-à-dire l'éthanol, qui a cet effet délétère sur le sommeil, c'est la quantité d'éthanol totale qui compte, peu importe la boisson. Donc évidemment,
À volume de boisson égal, plus une boisson sera forte en alcool, plus ses effets seront importants. Mais vous trouverez facilement des tableaux d'équivalence comme celui-ci sur Internet. J'espère que ce sujet vous a plu. N'oubliez pas de liker et de vous abonner à la chaîne pour soutenir mon travail. Encore une fois, pour les sportifs, inscrivez-vous à mon programme Natura Power. Et pour ceux qui voudraient tout savoir sur le sommeil, il y a également ma formation l'Académie du sommeil, dans laquelle je passe en revue toutes les connaissances scientifiques récentes sur le sujet et comment les utiliser pour améliorer la qualité de votre sommeil. Prenez soin de vous et je vous dis à très vite.